thengparpan mate cross kebipon apot pangthekthekthe otlangno asai keklem atum phelangno dak. West Karbi Anglong, Hamren lapen Vothatlangso dak kacheleng Tika Anglong along NEC atovar arei along kesompon thengparpan mate cross kebipon apot pangthekthekthe otlangno asai keklem atum theng-etsi nonke phalangno laplo. Bangso aphuthak hadak kedo arat atum chethekdam longsi kosonsi labangso apot kephalangno ma mate kai arni lapuson maduta klem abang avele, non apor lapuson keklemdet ke komatlo ma, lasi lapuson abangke madule klem seta chokchedetpo pura alanglitum pen lamthe chepaklangpon. News report, Lotikimi News, Karbi Anglong. Pen kadokave la media atum pen kacherap pen isi hangthek ningduk meme lapen ning oi meme lapen ke ili lapuson dinghak lang ma pu alam netum isi ketheklong pensi nanglitum aphan kapachiniji aphansi nanglitum aphan nanghanglo. Labangso alam ke lahelo, non hetjong ilitum athengno dolo, labangso cross lake netum Tika arong pensi netum nangbilo. Labangso nangkebi nangkok athe ke lahelo. La Tika Nilip atovar lapusonsi ongdung agari, ha nelitum bihek ako penta accident, monit kithi lapen ke ason ason akesung lason kepho dolo. Lapen ke non nelitum nangthedung ahut anan ke netum ladak theklonglo, gari accident, last accident hala turning along helo, amonit thilotlo, amen ke Mon Timung. Labangso amonit accident lo, dak thilotlo, pen areng keso atum penang dolo. Lapen ke ladaksi nangchephlong ason mandetlo, avi aphik daksi bu-et apotsi ladaksi ape rivan pen me nangphlonglo. Lapen ke laso aphi pen ke labangso ahavar along lapusonsi hi-i kereng klangham klangham. Labangso atovar kahet kedam atum aphan lapusonsi motorcycle chethap atum along seta aphi thap unthot. Lapen ke lapusonsi auto kedam atum bhara dun atum along sitame chethap unthot. Ako kalite tovar along cheklang unhampo, gari chokhang unpo, anke gari thap unthot. Anke aphi chelangpo avedet. Jo lason ma laso atovar ke monit chehelat ahedetlo. Lasi netum mathalo, kopusonsi itum kerap unthekpo. Netum Tika arong asor chingvailo. Lasi netum isi a-option longlo, lake Arleng kesar atum pen gaonbura, Tika gaonbura alangli Sar Eng abanglo, alangli retired DC lo, lasi alangli pensi netum aphan la kadokave kerapdunji aphan atovar nangthanlo, lake ilitum ke Arnam aphan kahodai anchotlo. Soitan ke itum emek pen kelang theklongle. Apot kopulo itum phlung thekpo. Lasi Arnam si phlung thekpo. Apot itum kekroi Arnam Jisu aphan le itum hodai ra lale phlung lonang. Kopi le putangte ongdung amonit atum lapusonsi akesung phere meme angthek dobomlo. Lasi ahoklo itum rap anang. Itum a-area penak, ilitum ahavar along penak, nong juno thang juno dokoklo apot klem nangpo. Lasi netum isi kekroi pen, Arnam Jisu Khristo amen pen, Jisu Khristo thengparpan athak kithi pen kehai-i athengparpan. Labangso athengparpan nelitum labangso adim along nampiso pulo, ladak isi elo, lapen isi ke nelitum ke-irat halabangso adim along, Soitan kereng kedo adim along, haladak ke Soitan ahem pusi irlo. Hala alongni adim nelitum thengparpan elo. Lapen halabangso edet pen aphi ke nelitum thangnat akesung labangso atovar along ave, kedo kedam atum anta mephun me-et pensi damlonglo, lapen itum ning arongpiklo. Lapen gari atum ta lasonsi bojar agari atum anke lapusonsi bojar arnilo pulote alangtum ning kangsam pen girja ahem along tangka chetekangkang lason. Lasi alanglitum ning arongpiklo, nangtum kosonsi laso ahavar along kopusonsi klemlo pulo, halaso athengparpan pensi nangtum la kadokave Soitan aphan khangtanglo pusi netum thanlo. Lapen la non ke-etang aphi ke ningkan pho throk bak dolo, laso angbong pen anke thangnat akesung ave. Lapen ke netum aphan kopi pusi thengparpan echoklo ma pu habe atum ahoi nang-arjulo, lapen netum thakdunlo, la non neli keningjetang alam ason thakthaksi than clear pensi alanglitum ta kroilo, lapen havar ta ingsamjin pen dolonglo. Bonsitame netum a-area amonit atum ke kabojat atum anta labangso aharlong aphan langremre, thangta vive, pini arni anta jok aphan ta netum pum ave. Bonsitame non het jong ke la kopusonsi plangtanglo ma, la theng plinplin det cement pensi netum aselam rod do jat do selam peme, Bonsetame labangso apot ke non phalangno dak nanglitum theklonglo. Lasi nelitum ta chetheklong pen ningduklo, bai komatsi klemlo ma. Itum a-area amonit atum ke lason keklem abang ave. Tangte akahelo pen mane kevang tongsi phalangnolo ma, mate itum along amonit atum alongsi kaheno nei nangklang tanglo ma lason klemdet. Lasi akimi akam along kaheno keklem ke nelitum aning duk amatsi nelitum nanglitum aphan rat achetai along labangso alam kapachiniji aphansi neli nanglitum aphan hanglo. Lasi labangso along keklem kechokche abangphutin seta ning chiroi pen lapuson akaheno akam keklem kledetji aphansi nelitum on behalf of Tika, nelitum labangso alam choningrilo. Laso klemdet ke ningduk alamlo. Nana Longku ke-eji aphan kopine aphrang pen lason aron do ma? Longku along ke-eji aron alam abang ke neli ta lapu-an chinine, bonsetame soitan kephlungji abidi ke thekthe onglo. Soitan aphan ilitum theklongledet ke. Accident dover. Oi. Adim pachat. Oi, anke soitan klang varetlo ladak. Lasi non la bikok pen abang ke ahoklo, la kebi pen amat soitan nangklang nangklangkledetlo. Lasi nelitum ning aronglo. Kevang ajo phirlo ta thang dikdar dedet puson hadi nonke. Thang ta dikdar detlo. Lapen lahai along kulong nelitum aphrang phrang karjulong atenglo le pu tangte, hala nelitum a-history, la Tika history along pen langlo pulote lahai along kulong ke teke bongkrui atum monit aphan kenep arpum kebi adimlo. Lasi labangso adim ke kabatdu amonit atum setame phereduk pensi do. Setame nelitum ke la rat aphan kachinghon pensi nelitum la phereredet pensi dak cross nang-esi labangso soitan ba laso karjong langno atum dak pen kat tanglo pusi nelitum ke kroilo lapen rat atum ta aning aronglo labangso apot. Non puthot kachesimarji aphan pini kamatha do ma? Nelitum kaselamji aphan keselam nangkokji. Bonsetame nelitum arong Jubilee non pini pen kechenglo. Lasi labangso Jubilee jutdet aphisi nelitum chingvaithuji. Inut sarpi eng abangpi asopo ahem an kepaleji aphan pura NEC atovar soding chintokhop akeng pen kedam. West Karbi Anglong Hamren rongsopi angkang Borpu adung kedo Langprat arong Teron hem asarpi inut sarpi eng abangpi sitame asopo ahem an kepaleji aphan pura NEC atovar soding chin-ihong pen kedam. Labangso apor ahut Hamren pherangke atum tovar chetongsi alangliphan kangjinso pen ajok tangka pipajir tekanglo. Alangli lapu-an kesarpilo sitame alangliphan government pen akerap kedo kedam aphan lapen old age pension atangka pusitame thangnat akerap ta longlelang pusi alangli pen nangchethandun. Lapen anparta halapu alangli sopo sitame cancer akeso kachelonglok pen ajok se kachelangji aphan avarsai ta avepin puta alangli pen pherangke atum aphan nangchethandun. News report, Lotikimi News, Karbi Anglong. Singhanse ahin pen Bomrui arat rong throksi aphan Rongker karkli amen pen tangka 2000 keronpon. Lakha 11 Langpher constituency keparlo Bomrui Adorsho ahavar rong throksi mate arongtin atum aphan sitame Singhanse rat sai klembangphu ahin pen aning keme pen ajok tangka 2000 keronpon. Pini Matijong niphai 28 arni kedamtang Matijong niphai 2 arni Bomrui pathu aklam along Arts Competition lapen Anti Drugs Awareness Campaign kepadopon along alangli Singhanse rat aphan halaso ahut kachechakpon kadokave Langpher constituency arlo arongtin ahavar aphan sitame tangka 3000 thom ronponji pu bonseta 3000 anke ronponpelo pu pachini, lasi 2000 ansi ron pathik chotpo pusi nangpachinidun. Lapen pini kechengsi Rongker karkli amen pen tangka 2000 keronpon lake Bomrui arat aphansi ronponlo. Lapen komatne arong asar atum jongsi tangka keronji adim nanghumri pulote Volongkom Aji KSA amaiphu Keron Tokbi along nanghumrinon puta alangli pen pachinipon. Pini Singhanse ahin pen lamchak chepaplengpon tanglo. Bomrui Adorsho ahavar rong throksi aphan Rongker karkli amen pen tangka 2000 keronpon along kacherap chetodun lake Howraghat Regional Committee Secretary Budho Terang, Finance Secretary Jona Sing Terang lapen Sorkari Gaonbura Babu Tokbi lapen rong throksi arong asar atum sitame cherap chetodun pen bangso amei along chetongdun. News report, Lotikimi News, Karbi Anglong. Pini abangke ahokpet abangke lalo chu kedamtang December achiklo. December achiklo tarik 2 arni Inglong Pho KSA pen party pipon anti drugs awareness a-program labangso amei Lunkan Amanli Najo neli ahin pen lamchak kechipi do. Halabangso Lunkan Amanli Najo neli lamchak kechipi abangke lalo je pining Rongker Karkli aputhak, Rongker Karkli amen pen neli ahin pen suri kethom thompi pusi neli halabangso ajo neli pangdak pon. Lapen ke lasi suri kethom thom pusi neli pi pulo tame Langpher abang adang thepik. Adang thepik ajoine abangsi ako neli abang suri hini ni ansi neli, suri hini ni ansi neli pipon thek. Lasi pini abang kechenglo, pini abang opening ceremony lo, dak Bomrui pensi chengponlo. Lasi pini abang la Bomrui throksi, Bomrui rong throksi abang pini pen pipon pangchenglo. Lapen ako non nini nithom pen aphi abangke ako kaprek kaprek dun lang kami pipon bompo. Halaso tame nanglitum aphan khobor birta nangpipo, halaso tame nanglitum nangcherap nangchetongdun nangpo. Lapen ke adongthu abangke lalo neli lamchak ateng neli komantu neta neli papreng ingtungte. Neli un-an ke neli lamchak pilo pulo tangte neli papreng ponji aphan lok neli bor-iji. Lasi pini ta nanglitum ta angthek dolo, neli mena ta angthek, rat atum ta angthek nangchinilo, neli halabangso rat athengno neli kepangdak pon Rongker Karkli amen pen pangdak pon. Laso neli lamchak neli chepapleng vekji pu neli kabor-i pon pen pini neli papleng pon thek neli ta ning samlo, ning karonglo, nanglitum ta nangcherap nangchetongdun pen. Lapen labangso asai angdeng along nangchepadukdun, nangcherapdun Inglong Pho KSA Howraghat Regional Committee atum pen alanglitum aphanta choro nangji, Budhu Terang akehai aphanta choro nangji, pen Jona Sing Terang akehai aphanta choro nangji, lapen ke SGB Babu Tokbi akehai, pen Rasan Klembang Longkiram Tisso akehai, lapen Longki Kathar akehai, alanglitum nangcherap nangchetongdun pen neli ta ning samlo, lapen Bomrui rong throksi asar atum tame ilitum kechopha ateng pen, ilitum kechopha ateng pen alanglitum aphan kapanongpi Rongker Karkli amen pen panongpi suri hini vet tame alanglitum nangchodeng dun thek apot alanglitum aphanta neli choro parlo, pen nanglitum aphanta chorolo, nanglitum mena asai kaprek kaprek asai chi-obo pen nanglitum labangso Rongker Karkli amen pen neli ahin pen suri hini ni kepajir pon labangso amei along nanglitum nangcherap nangchetongdun thek apot nanglitum aphanta neli la-ansi klem edam ni neli Arnam angno ahirjume nanghangpilo. Pen ne aphan kevangji along rat asai ko-an ma neli keklem un, neli klem ponji, lapen neli un-an ke neli akeme akam si neli klem ponpo, akeme aphan si neli matha ponpo. Khei pen chenglok, ejutang, elam, eki, choki, chophi, choporon, poti pen chenglok, un-an ke neli bor-i ponji. Lapen ke labangso ahokpet abangke la pining pen labangso abang chenglo. Ilitum Karbi Anglong district longdet pen, 1951 ilitum district longdet pen tame labangso neli arjudun longle pinlang. Neli bihek tame labangso Rongker Karkli amen pen, in the name of Rongker Karkli celebration amen pen ke neli lason arjudun longle pinlang. Tame pining neli mena mata chifil lo, onubhob lo je pining si kechengsi lang ma pusi neli mathalo. Neli kechengsi lang ma pusi mathalo. Lasi labangso asai angdeng keklem pon abang henone ma pusi neli ta matha. Athe lake Arnam amen pen. Athe ilitum bang akhei aphan Durga Puja thong, Lokhi Puja pa thong, Diwali thong, kaprek kaprek bang akhei apuja ningke ilitum tangka ilitum kachiring dun nang. Pulo tangte ilitum ta lake Rongker Karkli pulo tangte ningkan sik pen phongvekji. Lapen Karbi kur pho angbong ke Rongker pulo tangte ilitum ke Kar kur pho angbong pen ke kethenei aselo Rongker ke. Karbi kur pho angbong pen ke kethenei aselo Rongker abang ke. Lapen laso angbong pen ke Hemangtar along pen kethenei ase ke Chijun. Chijun lo Hemangtar angbong pen kethenei ase abang ke. Pen Karbi kur pho angbong pen kethenei ase ke Rongker henlo. Lasi neli mathalo. Aphrang phrang pen ta lason arjulongle pinlang. Rongker Karkli amen pen lason kerap kepidun, Sre Karkli amen pen Rongker amen pen kerap pidun ke arjulongle pinlang. Lasi neli ta mathalo. Arnam ahirjume ta longji, neli jongjong aphan neli chimatha chotche pu ajoine, ekhei aphan chimatha ajoine, emena porom puthi aphan chorki chopi aphan kachinghon ajoine, kamatha ajoine si neli lamchak ateng pen neli pini chichipapang ponlo pusi neli pini labangso amei abang pado ponlo. Lapen ke ako aphrang abang neli papleng ponleji, o Langpher neli ko-an mata neli papleng pon lagi. Tame pini arnisi vet abang ke pajitang et un-edetlo, athe ajar akam ta iphongvet pen ke papleng et un-e tema, te government atum ta iphongvet ke abang papleng un-e. Chinthok tangsa chino abang neli jongjong pen penang apotsi neli ta apor abang che-en nangkok. Apor abang che-en nangkok amatsi neli pini pen dak abang chengponlo, Bomrui Adorsho pen chengponlo, pen ako non nini thom pen aphi kaprek kaprek along tame neli apor che-en pen ako piponpo. Lasi nanglitum aphan pini klardak pen nangpachinidunlo. Pini ladak social worker alangli Singanse Bomrui arat aphan tha Rongker Karkli amen pen arong tin kerap abang kepi labang ke nelitum la rong asar bang throksi sitame ning karonglo. Lasi nelitum kepuji abang ke je Doctor Tuliram Ronghang sir sitame alangli council along labangso arongtin labang aphan ke kopine Bihu aphan ba komane ke la Bangali atum aphan ke la kopiloma, pilo pupo mondir aphan sitame kerap kepi kepajir un thek apot. Lasi ilitum aphan ta la Than Rongker karkli aphan alanglitum budget along choparai ponte ningkan asek pen chot ilitum ke lasi laso bi pon thekte me parji ma pusi nelitum Bomrui arat pen ke choningri dunlo alangli sir CM Tuliram, Doctor Tuliram Ronghang sir aphan. Ante pini nangliphan, nanglitum aphan, rong throksi aphan nanglitum aphan kejoi pen nangkerap aphuthak nangli pini kachoro ye son do ma alangliphan? O choro nangpo athe ladak alangli party baje alam pupe pin pen kadokave arong asar la rong throksi asar aphan alangli kipi kepajir pon thek ke. Alangli ajat aparty amuk lason aparty politics pu amen eni pin pen ke. Lasi choro re un-elo. Lasi non la an se la Than Rongker karkli along sitame alangliphan la Hemphu Mukrang Rasinja lapen longri longpat arnam along hirjume hangsi aphrang an se kepajok pon thekji aphansi hirjume hangpi nangpo pusi nelitum ahin. Pini nelitum Karbi Lo Charli Asong, dak Volongkom Aji Head Branch pen KSA Howraghat Regional Committee chelangpet pen alangli Sir Sing Hanse akehai nelitum aphan isi kedo alo pen nangpalelo. Alangli Matijong achiklo niphai hini arni Karbi Lo Charli Asong Howraghat Regional Committee nelitum ahin pen ladak Bomrui Adorsho Pathu Aklam along anti drugs awareness campaign cum arts competition halabangso amei along nelitum kedo ahut alangli la rat aphan lamchak kipi ateng pen chepapleng ponji pusi nelitum aphan kedo alo pen nangpalelo. Lasi labangso rat aphan keron kebak along nelitum Karbi Lo Charli Asong pen le patirpi ponnoi lapen arongtin sitame Karbi aron barim karkli chophijo arongtin sitame, alangli halaso lamchak pi abang 3000 pulo sitame 3000 an abang un-e chet, lasi alangli capacity komchet pusi lapu lasi 2000 abang alangli arongtin aphan tame pi pajir ponpo pu alangli lamchak ateng pini pen kipi pangcheng ponlo. Lasi non abang ke pini pen pi pangchenglo pon kevangjilang penap penapdik pen sitame arongtin la Langpher constituency along Karbi arong do-an atum aphan sitame nelitum ahin pen pachinilo. Ladak nelitum Karbi Lo Charli Asong Howraghat Regional Committee Finance Secretary Jonas Sing Terang lapen ladak Volongkom Aji Head Branch mephu Kiron Tokbi alanglitum longle humri pulo tangte labangso 2000 atangka abang ke arongtin sitame nanglitum ladak jongsi nangchehumri te nanglitum arongtin tame long-ikpo pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen pachinilo. Lapen alangliphan nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen kachoro kangtung ke lalo, alangli lamchak ateng pen rat aphan kechepaplengpi apot pon nelitum ahin pen tame ning samjinlo. Lason thakthaksi EM Sir Madhuram Lekthe sitame halabangso arat angno nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ke kepatirpi pon amei along rat aphan lamchak kipi pon solar street light abang Matijong achiklo angbong si nelitum kejong pon memorandum alo along ateng pen alangli ahin pen pi pon thai pu pu alamchak ateng pen chepapleng ponji aphansi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen sitame choningrilo. Lapen nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen abang ke alangli Sir Sing Hanse, alangli isi khei lapen jutang jubat kachinghon thek apot alangli lapu-an rat aphan 2000 ni atangka pajir pon theklo apot lasi lason thakthak jongsi kaprek kaprek a-leaders mate asongjapo atum sitame dothulang pulo tangte nelitum abang ke Karbi Lo Charli Asong ahin pen abang ke men nohok sitame nelitum abang ke kacherap kachetodunji aphan abang.